Drychar hwnna. Neis yn y fe. Coch yn llachar. Mae'r glas yn dywyll iawn. Ac mae'r wyrdd yn eitha dwfn. Dyma'r dyluniad o 2016. A fi'n gwybod taw un anghywir ydio oherwydd drychar 2013 yw'r car. Ond dath hwnna o Alfa Mito, fi'n gwybod oherwydd nes I brynu fo a ffitio fo yr holl botwm fy hunan. Ac hefyd, drych ar hyn. Ble mae fe fyna? Fi gnath reina hefyd. Eto, neis ac yn llachar, ac mae'r llythrenau'n reit glir ac yn hawdd I weld. Yr un peth fyna. Ond, wel, ddim hwnna ddim yn neis. Wel, mae hwnna'n gwneud fi deimlo bach yn drist. Mae'n symud mas o'r olau. Chi'n gweld hwnna? Fel mae'r lliwiau wedi pylu. Mae hynny oherwydd mae hwnna wedi dod o eBay am 9.99. Fi wedi gweld nhw. Sy'n eitha chep. Mae'r un fi wedi prynu wedi costio 30 pint a 10 pint wedi postio i'r ti. Felly, y gwers yma yw, os ydych chi'n hapus I sticio pethau oddi ar eBay ar eich car chi, pryna Fiat. Paid â phrynu Alfa Mito oherwydd maen nhw'n edrych yn drist. Reit, wi'n mynd I newid hwn nawr. Fel arfer, y cyngor maen nhw'n rhoi I chi yw I rhoi sychydd gwallt ar hwn I dwymo fe fyny ac I feddalu'r glid sydd o dan o fo. Wedyn I gymryd screwdriver a gwthio fe trwy'r canol. A wedyn fflisgio fe bant o'r canol mas, t'mod? Ond be wedi mynd I gwneud, drycha fi wedi sylwi, mae yna fel tab y bach fan hyn, a dwi'n gallu cael fy wynydd dan o fo. Felly, be fi'n mynd I trio gwneud yw tynnu fe fyny, a does neb yn eich cyngor I chi gwneud hyn, fi jyst yn mynd I trio fo fy hun. Tynnu fe fyny o'r gwaelod. Fi'n mynd I nôl screwdriver nawr a cael go arno fo. Reit, dyma fi, screwdriver yn barod. Famous last words fi'n gwybod, ond gwyliau hwn. Mae fe'n dybl! Be ddedais I? Cheap eBay rubbish. Ac mae'n un arall o dan o fo. Chi'n gallu credu. Maen nhw jyst I sticio un ar y llall. Reit, mae rhaid mi feddwl am hwn. Byddai'n dod nôl I chi nawr mewn munud. Reit, mae'r un yma wedi clymu yn dynach i'r car. Mae yna haen o aluminium ar y top, a wedyn mae yna haen o blastig o dan hwnna. Fi wedi trio gwthio trwyddo fo gyda'r screwdriver, ond dydy o ddim yn gweithio. Felly, fi wedi tynnu'r big guns mas, eto, bysydd wedi croes yn y fe. Okay. Dwi'n meddwl fi trwy'r aluminium hyd yn oed. Ar y deg yw'r tric, ynddo fe? Os dwi'n ffitro, chi'n mynd I gwneud camgymeriad y fnadwy. Dwi'n not trwy'r aluminium hyd yn oed, dwi'n siŵr. Dwi'n ddim hyd yn oed trwy'r aluminium, sy'n meddwl. Dŵr poeth.
dyna fo. Bant o'r diwedd. I newydd i fi ymlaen nesa. O, rhaid mi... O, mae hwnna'n eitha lan. O, byddai'n golchi hwnna bant. Mae'r glid yn o hyd, ond byddai'n tynnu hwnna bant gyda bach o alcohol o rwbio. Cool. Mae'r glid yma mor sound, fi'n gofod defnyddio screwdriver i symud o. Fi'n gwneud o fel un bach. Does yn crafu fo gyd i ffwrdd. Oherwydd, does na ddim byd arall sy'n gallu tynnu fe bant. Ni byddai yma am rhyw hanner awr nawr. Do fi nôl i chi mewn munud. Fi wir ddim yn siŵr os dyma'r ffordd gorau i wneud ond dyma'r ffordd fi'n gwneud ac mae fe'n gweithio fi. Yr unig peth sy'n eisiau chi fod yn ofalus amdani yw'r y tu fas fan hyn. Ydych chi'n defnyddio screwdriver a bydd yn crafu'r tu fas, felly mae eisiau chi fod yn ofalus iawn bod chi ddim yn mynd yn agos at y tu fas. Ond, y stuff yma, dwi'n mynd i roi bathodyn dros hwn, beth bynnag os dwi yn crafu fo, a fi heb crafu fo hyd at hyn, beth bynnag. Mae hwn yn bwysig wrth gwrs, oherwydd dwi ddim eisiau i'r bathodyn newydd bod yn eistydd ar y ben lwyth o hen lyd. Dwi'n fe ffitio yn berffaith mewn i'w lefo. Wel, chi mewn i 5 munud. Reit, roedd hynny'n gymleth, do'n i ddim yn ei ddisgwyl, ond dyna ceir i chi. Dyna fel ydy o bob tro. Nawr, wi wedi cymryd y rhan fwyaf ohono fo bant, nid popeth, ond digon fel dyw hyn ddim yn mynd i fod yn eistydd ar ben wely o hen lyd. Reit, syml iawn, mae hwnna jyst yn mynd fan'na nawr. O, dych ar hwnna. Neis. Mae'n ffitio'n berffaith. Ac mae dy fi hwn jyst yn dod bant. Ni wedi gweithio'n galed am y moment yma, prynhawn yma. Mae'r haul wedi dechrau mynd fawr, felly byddai'n galfyn diwrnod ar ôl hyn nawr. Eisiau mi cael hwnna'n berffaith, oherwydd byddai byth yn ei symud i unwaith to. Hwna fe. Dere i weld.